Marshall dushuglar mi telehosar xoy gerkilche teлекранство юга цантыгы анис элч программу тагын камяля дaqлочу Россия Илмни академия Хамзат Ибрагимович археолог Илман Таллам комплексный институт он Илманч физик математик Илмни кандидат Джамбулатов Асламбек Маршал Гейла Маршал بركة الحقيقة خان كرينا برنامج داقلات سوارد. إليسخو. لارم سنستيل الحقيقة إسلام بيك هور شراء هو تشيلي بيت يحيى وبيلقى دوق رسي علما ده. علامة ميخل دوقي علم خلر وصديق يحقه يكشنا خلر ريسبوليكا علم قيوريا ميخل تعدوق وي علما أكاديمي خلر خزع بيلقى داق ديز رسي يقيو شوش مسو سبيك شكاه ياسق علما أكاديميش إسلام بيك. قي علما учреждение шлакар учебный дешер заведение шума республики Пачхалх университет нохчи Пачхалх хайхаргой университет Козасон Белгадах лучарях угри квертник нохчи мет институт республики нохчи мот қиорях тигах бол علمانش خزنيخسن أحيوكش بوق إيشت ميخل شايو حق أحيوكش بول رسي علما أكاديمي حمزات إبراهيموف أرخيول علما تلم كومبلكسني انستيتوت Aslanbek تعجيم أولو ريوزيتا تون شا إنستوت إستوري ميلشر قولي ليوز ميلشبر يحيى تيجا بوغبين المانش يولي القوالن خنا شيزو شرح октябрь бата решение президиума Российской академии наук قوالن ю так и кулшхена из сот ях ахяга ши в буквальном смысле ши с диахца кош هو профессор, доктор химических наук Ибрагимов Хамзат Исмаилович. Цу қуэлана ю так, цу нюхе бол на уасч цуна, нюхе бол цу халчхена шезер шараванха в обстановке вагарвар мудар так. Ишт шатик Москва дауюч. Ats belost she belost qoylan hits qoylan institutja tsani alp waude sha dash цот эмиqol цот блок постащик олане хаош хейл зачиск шебош чобо военные без опознавательных знаков и халонш елша цот эмиqa и qoylan юқи цот заманча she халкан юша юхуш так Тагана в институте более 120 адамду, тега буабеш, царах 34 доктор науку по различным направлениям, 38 человек кандидат науку, так ишт твои щит аспиранту тега буабеш по различным направлениям, по 5 различным направлениям. طبعا إيش دوق صار تقاعد وقوم علمانين تعبوا ليوس بناخ متك площадку أول وأرسمت تعود إيش علم ديش بناعن إيش متك يق طبعا وين محكنا وقومنا نوختي جا علم قيور تاب حلق يقي أصلا بيك مدر أجوي تجاها دحر تقلشي على الوردو وبقي ومحكا قيتش وأرع بويش بو علماتشو إذا доктор физико-математических наук Дадашев Райком Хасим Ханович, так Батаев Дина Карим Султанович, доктор технических наук, профессор, заслуженный деятель науки Российской Федерации, там директору институте. Ишта Асмаил Аббас Дагиевич, доктор исторических наук, заместитель директора по науке. Бугаев Абдулла Махмудович, кандидат исторических наук, заведующий отделом социально-политических исследований. Умар Хаджиев Саловдин Мусаевич, доктор физико-математических наук. Даукаев Арон Абулханович, доктор геолого-минералогических наук. Таки ишт бухуш тага инс шайден юхебо лялбол Ибрагимов канта кюра иша шайден юхебо цон декна остехел иша чакбол бутан ца доктор экономических наук вен махка ара уишол канта Ибрагимов
писатель цеха Кюра Ибрагимов Кюра Хабзатович, доктор сельскохозяйственных наук, лекар. Айманч Гойза Белш Бутен Уша Дукбо Масера Зашиах программ Хантуарят. Кюртдеған хуталмаш бешу шу Илман Теллам институт. Тана ворх направлений фундаментально поисковые исследования проводить уша социально-политические, экономические, филологии, и ца направлению, шайк, гуманитарные, общественные науки, объединительные. Топливно-энергетический комплекс, минералогию, природопользованию, тега, лекара, Ван Масайна Бойшо и Таукаев Харун Абулханович, доктор наук Колшо, Забураева Хаваю, доктор наук, молодой специалист. По физическому направлению свой главный сотрудник Дадашев Райком Хасимханович, прикладная математика Умар Хаджиев Салавудин Мусаевич, по материаловедению доктор физико-математических наук Умхаева Зарган Сайпудиновна, руководитель этого направления. И основной верх направлению Хушара Дадалан Шара, Шочек Долчхайна, и медицинские направления Хаялар, Ятухилертха. Это со стороны руководства поддержка главы республики Цао Деша. Хала Йолшервое направление по каким-то причинам реорганизации нам, к сожалению, не удалось и направление временно прекратить из-за и важных и актуальных и хуша Сутябин Буабарт, руководство директора и направление Стадан Шара в конце года Хаялар Нистеларта и направление медицинские направления, что важные Тигаха Инсаяц доктор медицинских наук Бирсанов Руслан Уайсовичу и направление возглавляет Яш. Это основное и направление Чукотика. Дадыхандал шо вай мехкдас кадыро Амад Хаджи Рамзан многчи قوم истории шаду элдакайкин дарк вай дейхч махка. От حقيح вай علمانش историкш شو ميخل بيلخشتير نوشي قوم إستوري قيوريا سونخ شو أتلم إنستود بيلخو يستخباتر شو دا قادو أتيوق أحدوق أصلا بيك تحك إزيك أسبالخ لاتي ديتا تيغا أو تلاتة طريق мероприятия еще союзок чакякар региональный уровень это был конференция круглый стол Махка Болшпол, эксперт, специалист, история, материаловедение, хайол, смежное направление, мероприятие широко обширное. Сега с привлечением прессы, вся информация о сайт, институт сайт размещать, я считаю, сега доступные мероприятия, сахетаря. Дик доқда лецари алхият сонта ол специалист материаловедение алордар сонта доктор технических наук Колшол Батаевдина Карим Султанович цуна ер доклад чох интересный резонансный доклад ерцо инак изавай состав башины царах состав изучительно уж моина уж мел химический состав цер прочность характеристик изучительно уж воспроизвести аж и буалбуцу болен Шарюхи аспирант Биана уже диссертация защитаю в этом направлении, что машбу так из-за докуда ахетсон и истории памяти культуры бо что цуюк ахетсон и белшабеш. إيش بقى ميخل بيلخش بوق أصلا بيك خاطر قولخ سان بقى يبعنشي ويدي بيخني وبعنش هنس لوم كورتش كا يوقش تخدم جوحل هو تو خلدو هنس إيش بيخنخت بعنش جوح غير داخل يا ملر تشوح خلقتير إيش دوخ حالح وما خاطر صهنا логистик октонах дорога перевозка грузов قيل и стройматериал кечанар хаяр я тут сахила дальше отсутствие техники
لومك أوشكا دعيا حقتك ميل خلدو даже тағына بيرج دوتيغا تغنا منادين خلدو است أقصونا هتا تخلا صندوق شيء هنس شيء عشوا متكا يشوا متى гуанайол выхачат геологический материал сланецела сланца яшкалы известняк яшкалы основной состав шей опытным путем опытным путем шей исследовать яши стаган сан химанализе цунах элементный состав определять естественно. حيلش متسخيلا Вот опытным путем они шейни хажа хош саате тофш ist yin хилак цариш долчон инстаган цогуман анализича научный анализича цара цогена yin бава геометрии инс измел выверено yin хилача инс нагрузки, например, механическая нагрузка на вот это сбауан лахайоли цатер хила инстаган анализича это механические нагрузки, допустим, сейсмические и колебания, ишая как цельная конструкция. Обычно лекар этажиш ледару ларушух, алсам лящухурушух, если, например, высотно здаешь. И проблем теперь цахала, хотя цухайна маалар в классическом понимании науки цахала мой есть, но опытным путем, как говорится, на путем проб и ошибок и бауш ина царт ах. شاين ديك نيسيلا تينختارش أصلا بيق تينختار إذا فنتيляцият и климат и вот климат сбау юка хорошо температурный градиент из-за хелахции даже вот настолько выверено, что лаха температурный перепадчица хелахция вентилируемый хелаш, то есть инстагана уэлича блок ала тяц ока цохена отца хелбах шпалнах куанда ван махар еще мерш аш мацалиш еще да эмоционально бег школа каченик كيش خل بيش خلق إيش مستواري необходимость обороняться и шадек и юкалять и далось квартал елхируктан ялхицу أسي هورزا بيلغلدوق شتوق حيقلدوق شخلق ويداي لقر ديشر учебный заведенияш кадеш нацахилла إيش بوخم دول شخلла إيش شيء قميعله ويميخ داس رمضان أخماتيويتش بيلغلدي قيرقي تحبل ناخ ودنيا نشاتيول نشوا عشرينا ويداي مسيت رات حلياتشيولش بعونشكا بيخبق تاق والله عجيمت إيها حوس ديس قمو بيغنتي ويداي أل تيجا حيقلدوش بوخم دولش يوزد دايخلق وي دا ديق البوش مستوى هينس تقوش دقان سيسنا سيلة دايمخ بوقش تيمه وي طولن بيقين ديوت شقاتشر دردرش غدو تسحوق يح ميل خلقيتش ديلا وي مخ خويخ وستمع داق ليعسش واتق تعاء تأحر ويسنا قور أبدو شايدو يونس إذا استوخ قيل خير دايل ديق أول إذا إش مسو تار هورمو لاتسك دق داق دارق صد أميح مير اللي دون اللي تشيخ بيولبار إش سيقاح أوت ديق يح تلم إنستوت تيانت يعبول بيشو قشر صديقة خواتن بلان يوخ إيش تحوصن تقية мероприятий штак цоюк эйхкан херелш конференцию это круглый столышу херелш ака цуно квартнага сон хухиет сега цухока сборник ер сборника институт аболбелло цер гергалнах цер дейш цер ляцтолдак до именно сега как хор частный случай сега мугнистелер дак мух сега кимашхелер цер ти сборник я то баба кошера дагадук юлина ер и масит чал дуина и сбор материалов, но как раз годовщине этой хокол датан хокаашти кошер дагадукту аляк сборник. ويخورنا ديقردق إش خورا صرت يسيا لاتور ويخورنا داخريح
يوق ميتك دالوتش ويدوزلش بوق أصلا بيك وقين بوزيتان تون حجيم دايموك حقين دوزل هو كورمتل شير حدي نينا توت تنجردو قينا ديشنا وقع غالا 30 يقع школа дешну так завежри со тогда инспектор гостраха иште балбину акнана стукна и нют ак тавежри школа якан цацана цуана шабашк шумшер хваишта лицда куза миткш боч нас боли ишта рабочая профессия шеду хваишта хилбу так со жимове голша замела ишта это понятие избалованного так даже можешь дюн за смышленую олш школа так и цохена болчан да гохеру богатыря юность напротив так книжный тюкерцега так цега вёде ist кенаца цега хунавин шо хош то чувач эт книги хожа вот инца да се полячу соне цега хазё книга дагала тюрас так цега сай иец сай аш хошарт ой вообще Авелите книги ведь ну и что книги есть шарт акой школьной библиотеки есть книги герголох хилох духраса какие соды акан умадат за любознательных идух книги есть ла арт ак бадек дича и юкашко учителяш бой еще цара даже духу хундой алхиетсон самородкуш буэйнс, например, додаш реком хаячи мича наживут искалевания та юртакина да вопреки всему анега дош да хрох истин бац да истин бац абсолютно но и все равно юг школят сега бо учителяш цара он лучше уровень трамплин эдохот и уровень трамплин он халвал ат хулк хайгар хой дико уровень ёлшбела сондера таганвай проблема тагану его ёлшо сон и все-таки среднее образование его и учитель иша цут ягох сон уровень халяхия захиет сон Асланбек мунистелер ахан дахри ахкормтал харжер мил яхудер хунд яатан бинак темшеш мадер Асланбек хадиш вахан шеш Дедер, темшеш дар халханер школа дюн географии, биологии, штцунс яргал дошорса, цег поступить дар хеларса химико-биологический факультет, цег поступить дена, цега Хазбулатова Зинаида Сайдаевна, доктор химических наук, Вайдухалер, доктор химических наук Юза, Изерцега, заведующий кафедрой, цу соц студенческий поток юга со биргалга канышт элер цусюк что куза боба шен юшарол шон хо шен что гошен алта потенциал юше цу эч за сосех за бобул шхеле сам себе поверил олицо что цу ерсон духале толчок что так цута и чакая канонцы кафедра бобирас заведующий лабораторией Бабель, преподаватель. علم عبيس نقع أصلا بيك علم عبيس قداء سي نوك научно بابلوش سونا تنغواني ويزانا داداش ريكم خاسم خانويч وين масана ойшула доктор физико-математических наук, специалист в области поверхностного явления. И ойзан цюнцане балба, это балба шел. Институт, комплексный институт. Сега балба волилар соишт, солтяшт ял воркшара балбин. Как результат этой работы, диссертация язушишт. Балха умхаларцунах. Асланбек, علمي عبولجارنا مخوش خير دوئي فيزيك ماتيماتية شارنا خوش خير دوئي حدوقا علما بيلغش بوغ آربيلين إش بعيس صوبو داخ تعكير بيو قوتين علمي кандидатский диссертации чаяо цунд я юж докторский диссертации чаярдо цун кечем ба ханхулиха Асланбек хай докторский диссертации Бадэгдич арчхена жим ханк эзгохул дела алшун юсая ондач университет олшундух плох тот солдат, который не хочет стать генералом, да, чем да. Есть алшую, но да худу речь цага меча дождь. Так кюгохо
ريكون خسيب خانم سكسي حاضوس يوجي هو يقول بيرسون خيط صنع تعويض وليشت يزود عق скорее всего يزري على خيط صنع دال مقلع أصلا بيك ديسرتاتي دكتورتي بتشاغير يقع قيتش آر خلي لا دات حكي قال هو ما كدوزنا آر حويش وال فيزيك ماتيماتيك علمي دكتور بروفيسور دداش ريكومو دال دقة باغبول إشوين دقة بس دلاسون قزع بيلقى داخل أصلا بيكين سنوختي قوم يقع أجري حلق الدكتور كي ديسيرتاتي جاغينك شيخنا إزير إسبيشل أي ديتو شرح ديشري يونسو فيلولوجيا علمي دكتور بروفيسور هنس تخين عمل خل خير دوي أصلا بيك ما أتخين شياتيش نوختي قومن يحكناش تخن بيلقى داخل ديز أبي نوختش لاح دكتور تخن دقة بديل قنخية تمس الشبعي صوبه دال أتو بولشو شيء أتباش بولخت يح طبعا و تقوش كيجر هو بوين مغارة بولش بو حال بول و بقى علمش تيرا حيل نوش نشكول شو تيرا أسبيرانتورا يو إنستيتوت يا دق تياش دق و دام و كيجر هو علم حق يتردو و преемственность قي صودور دو يال وعلمتها تياش دق و دام تياش لاق نوختي جا علم قوريح مسو أغور قولن حيلش دو علم قور دقوي تنوي علمانش بو حيق لي بوخمي كيجر خوي بوي يشوي قوم قانيو مثلا بيك دال اتو بويلشو تخن تخيط أرخ ويلار ميتيلي حوصا خيط أرخ وي علمانش دق ديق بقو شيء كورتالين دينس سا ديق بقو مسو علمانش دال اتو بويل موكشا ويل بارتاع بويل خوي مسيرا من خلقي اشتلاوي برنامج نيل خان شيخ يا جرجعنا بركل هون اصلا بيك ويلار ميتيلي حوصا خوش تقطعن قيتري غار تخاطر تعقاش بولش جيب اشتلرنا دريس خلصونا دريس والله ميتيلي حوصا خوي من خلقي اشتلاوي برنامج نيل خان شيخ يا جرجعنا شنو غادك دا تتخن القمه على داق وشباب فيزيك ماتيماتيك علمي كانديدات قون علمانش جنبولاتو اصلا بيك تخويك حوصنا لدورنا شن بركل هاديكيو ما شايل